Паян паллӑ ентешӗмӗр, Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин 75 ҫул тултарать. Вӑл Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин дирижерӗнче ӗҫлет. Морис Николаевич Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче ҫуралнӑ. Педагогика училищинчи Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн музыкӑпа педагогика факультетӗнче, Чулхулара Михаил Глинка ячӗллӗ патшалӑх консерваторийӗн дирижерпа хор факультетӗнче вӗреннӗ. Морис Яклашкин Чӑваш ССРӗн тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни. Хисеплӗ ентешӗмӗр, ҫывӑх юлташ, хакран та хаклӑ Морис Николаевич, сире паллӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, Тӑвай районӗнчи ҫынсенчен пысӑк салам яратӑп. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Сирӗн ят Чутей ял тӑрӑхӗнче те, Тӑвай район Хисеп кӗнекинче те сумлӑ вырӑн йышӑнать. Ку пирӗншӗн пысӑк тӗслӗх пулса тӑрать. Паянхи кун сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Юбилей телейӗ ҫеҫ илсе килтӗр. Хуйхӑ-суйхӑ ирттӗр айккинче. Ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр сире. Морис Яклашкина ҫавра ҫулпа Чӑваш Енӗн Пуҫлӑхӗ саламланӑ. Эсир ҫине тӑнипе 2000-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли йӗркеленчӗ. Эсир чӑваш культурине ҫӗнӗ варкӑш кӗртрӗр, тенӗ Олег Николаев пултарулӑхра малашне те ӑнӑҫу сунса. Унӑн салам сӑмахӗсене юбиляр патне культура министрӗ Светлана Каликова ҫитернӗ.